Allinchamusqa kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Queléntaro nisqata imarayku kay suscriptor Dylan Leonardo Cuevas nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy runa masinchista kay Chile suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymantawan, chayman jina tukuy chay yachayta jap'ikusunmanchismi, chayman jina yachasun pichus kay takiy runa, ¿sí? Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al dúo Queléntaro a petición del suscriptor Dylan Leonardo Cuevas. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este dúo. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan del grupo, o sea, del dúo, perdón, y también de la canción. Así vamos a ir interactuando entre nosotros con la información que ustedes nos dejan en la caja de comentarios. Vamos a escuchar la canción El Hortelano. En quechua sería Tarpujuzuna, porque el hortelano se dedica a la huerta, a sembrar, a cuidar, todo eso, ¿no? Entonces, en quechua es Tarpuyzuna. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar absolutamente todo lo que sienten o piensen, siempre dentro del respeto, así vamos a seguir interactuando entre nosotros. Noqa nini llaqtamasis kay uyarikusun kay tarpuq runa nisqata imarayku qankuna yachankichisña hortelano niy munan chay, eh? Chayman hina qankuna imatachus sientikunkichis, imatachus rikch'arisunqachis kay video, chayman hina ichapis riqsirinkichis kay takiy runasta, tukuy yachasqaykichista qhelqirimuychis. Ma yachankichis chay qhelqimunqanku kay runa masinchis kay Chile suyumanta, chayman hina yachayta hap'ikusun. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kayta. Y empezamos. Qué mayores, las canas, se les nota ahí los rasgos de sus vivencias en sus rostros. Ahora sí, el compás de la guitarra. Por entre las matas de apio, desmalezando la huerta, va el hortelano penando, albahaca y retamas nuevas, va el hortelano penando. ¿Qué puedo decir yo de Queléntaro? Queléntaro tiene muchos años, muchos años de cantar las vivencias de un pueblo, las vivencias quizás de ellos mismos, transmiten el sufrimiento de todo lo que hacía en esa época la gente, ¿no? En este caso un hortelano. Un hortelano es aquel hombre que se dedica a sembrar la tierra, que antes todos se dedicaban a sembrar, de eso comían, ¿no? De eso vivían. Y hoy en día seguimos, simplemente que ha cambiado el formato, hoy lo industrializaron. Lamentablemente ya no hay nada sano para meternos a la boca, todo es con químicos, y ustedes saben. Pero al mismo tiempo decir, quizás en esa época el cantar a un hortelano era dar vida a todo ese trabajo que realizaba. No lo sé, vamos a ir escuchando y según a eso seguiré comentando. Noqa nini llaqtamasis kay tarpuy runa nimun, eh? Ichapis chay wataspi tukuy runa masinchis tarpuq hallp'ata, chayman hina mikhunanpaq tiyaq, tiyaq kaq mikhuna tukuy ima. Chayman hina kunan kay ñawpaqmanqa runasqa q'alataña chay maquinaswan industrializanku. Kunan manaña mikhunapis sanuchu, mikhunaqa unquyniyuqña hamun imarayku pesticidas, herbicidas tukuy imas churanku wiñananpaq apurallata, ñawpaqman hinachu kaq. Ichapis chayman hina Kay takiy chay tarpuq runaman takirinku, imarayku ñak'ariypi pay tarpukuq ichapis tukuy imata, Chayman hina uyarinallapuni ima nispachus takimunqanku. Chantapis kay Quelentaro nisqa kay runasqa yachanku imaynachus kawsaq kaq ñawpaq, imarayku ancha hatun runasña kanku paykuna. Kunan uyarina. Con una azada en las manos y con sed por la garganta, la sombra del hortelano es como una hilera negra, la sombra del hortelano. Sintió quejarse la tierra cuando reventó la siembra y silbando alguna pena por eternar la semilla, dejó subirse la selga por eternar la semilla. Al oír esta canción me pongo a pensar en todas aquellas personas que tienen sus padres o que ellos mismos se dedican a la siembra, ¿no? A ser un hortelano, aquellas personas que se dedican a plantar verduras, hortalizas, todas esas cosas que ellos dedican con mucho amor, porque de eso viven. Aparte de eso, la mayoría de nosotros vivimos también de eso, porque nos alimentamos de lo que ellos cosechan. Pero en algún momento, cuando la cosecha se pierde, es triste. No solamente una familia deja de comer, sino deja de comer todo un país. Es importante eso. Y este dúo, pienso que canta a uno de esos hombres, ¿no? Porque dice el hortelano. El hortelano puede tener una vida muy sacrificada. A veces llega a realizar una gran cosecha y a veces pierde todo. Y cuando se dice todo es todo. Cuando no hay que dar de comer a los hijos, ahí sí que es muy duro, muy duro para ese hortelano, diría yo, para su familia. Buah, no sé, ustedes qué dicen o qué piensan al escuchar esta canción. Eso es lo que yo pienso. Noqa nini llaqtamasis, ichapis wakin runas kay takiy uyarispa yuyarinku, tatankumanta, mamankumanta, imarayku paykuna tarpuq kanku, hallp'api llank'ariq kanku, ichapis paykunapis llank'arinku hallp'api, Chayman hina tarpunku, chayman hina cosechanku, chayman hina sumaq kawsay kanku. Ichapis chay wataspi imaginachu kaq, imarayku cosecha chinkaq, ancha ismusqa, ichapis paraq, chayman hina cosechaqa chinkaytawan mani mikhunapis kaq, runaqa ñak'ariypi kawsaq kanku. Kunan kay pachapiqa hina kaq uj watas mana mikhuna kaqchu, imarayku campospi mana tarpuq runa kaqchu, imarayku waq suyusman ripuq kanku, chayman hina llakipi kawsaq kachis. Noqa nini kay takiy runas ichapis chay pachapi kikin chay tarpuq runaq ñak'ariypi kawsaq kanku, ichapis mana imapis kaqchu wawasninpaq, chayraykus kay takiy takirikamunku, Kunan uyarikunallapuni ima nispachus takimunqanku. Grandes voces en compañía de sus guitarras, no necesitan más, ¿no? Presencia, su voz, el rostro. Cuando lo alcanza la siesta, entre los maizales duerme y despierta cuando el sol le da un mordisco en el vientre. Y despierta cuando el sol. Y en una siesta más larga Entre sembrar y cosechar, quedará como escuchando lo que se dice en las melgas, quedará como escuchando. Si se dan cuenta, la vida del campo es así. No, uno no puede ir a su casa a dormirse tan tranquilamente o hacer la siesta, no. La vida del campo es así. Llevarse la comida preparada a la siembra o a la cosecha. Cuando uno está cansado, se tumba ahí mismo, ahí, ¿no? Y se descansa lo que necesita descansar y vuelve a trabajar. Muchas veces pichean. Y en Chile no sé cómo es, pero en mi país pichean. Una vez picheando, empiezan otra vez la jornada de sembrar o de cosechar. Y así el sol está abrazando a veces, a veces ya saben, con el sudor y con el polvo, con todo eso, la gente trabaja. Es duro trabajar con la tierra, no es fácil. Nosotros qué fácil compramos y lo comemos y a veces decimos rebajame, como si fuera cualquier cosa. No sabemos apreciar el trabajo del hortelano, como se puede decir. Somos ingratos. Hay que saber apreciar, hay que saber valorar el esfuerzo que hacen ellos. Y uno por sembrar, por traernos a donde nosotros vivimos. Hoy en día los que ya ganan mucho más son los que están industrializados. Por eso nuestros hermanos campesinos emigran, porque bajas más que todo su economía. Entonces ya no hay de dónde, es por eso que emigra la gente, no por otra cosa. Llaqtamas kay uyarisankichis imaynatachus nimuy, es kay tarpuq runa sayk'urpaytawan sara ukhupi puñurpan, chay tarpusqacha karqa, imachari o cosechasarqapichus, may yachanchis, chaymi sayk'uytawan puñurpancha. Chayman inti chamuqtin pansanpi rupharpaytawan hatarichincha, chayman hina watiman llank'anan tiyan ari. Noqa nini kay llaqtaypi kikillanta imaynatachus, kay cosechaq riq kanku o tarpuq riq kanku runa masiy, chaypiqa sayk'uytawan puñurpanku chakra patapi, chayman hina hatarinku, akullinku, ñapis watimanta llank'arinku. Wakin runa masiy makaqtin ripunku waj suyusman, chayman hina llakipi kawsakunku ari, mana mikhuna kaqtin, ni ranqhay atinkuchu ni ima. Noqanchistaq mana yanapanchischu imarayku. Noqanchis waj runasman rantichis kay industrializasqa, chayman rantirinchis, paykunatataq mana rantinchischu, chayman hina ñak'ariypi tukunku. Noqanchis yanapananchis tiyan paykunata ñawpaqman rinankupaq, Kunan uyarinallapuni imapichus tukunqa kay taki. Sintió quejarse la tierra cuando reventó la siembra y silbando alguna pena por eternar la semilla, dejó subirse la selga por eternar la semilla. No sé si ustedes se han dado cuenta de la expresión al terminar de tocar la guitarra. Su expresión de su hermano, si no estoy equivocada, sé que son hermanos. La melancolía a la hora de expresar, de cantar esta canción. Es como la esperanza que tenían en su canto hoy en día fuese como una esperanza y al mismo tiempo como una utopía. ¿Por qué digo eso? Porque puede que nosotros fuéramos los hortelanos, la semilla de nuestros hijos, dependiendo a todos los valores que dejemos, van a dar buenos frutos. Y si no, la cosecha se perderá. Es muy triste. Yo lo entiendo de esa manera, las canciones de estos grandes artistas. No sé cómo ustedes lo entiendan, pero yo lo entiendo así. Voy a dejar el link del canal Para que ustedes vayan y visiten, ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa qhawarinkichis imaynatachus tukuchin waqachiyta guitarrata. Chayman hina uyan llakiy. Chay wayqen kikillantaq uyan mana kusisqachu. Takiynin ancha llakiyniyuq imarayku. Ichapis kawsayninkupi paykuna sumaqta takinku sunqunkumantapacha runa masisninkuta mana atinkuchu t'ukuyta, eh? Chayman hina nini nuqanchis ichapis kasunman tarpuq runa. Muhutaq kanman wawasninchis. Imaynatachus sumaq hallp'aman tarpusun chayqa wawasninchis sumaq t'ikarinqanku, sumaq puquyta qumunqa kay pachapaq. Si mana nuqanchis yachachisunchu sumaqta kay wawasninchista mana sumaq puquy kanqamanchu. Chayta nuqa kay takiywan t'ukurini. Ichapis qankuna wak hina t'ukunkichis, man yachanichu. Chayman hina qankuna qillqamuychis tukuy t'ukusqaykichista. Chayman hina nuqa ñawirisaq, chayman hina qillqamusqaykichis, ya? Chantapis nini kay link maypichus qhawarishanchis kay video saqesaq qankuna rinaykichispaq uyarikamunaykichis chayman hina astawan qillqarimunaykichispaq, eh? Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi wak videopi tinkusun, eh?